Եղիր արեւի, լոյսի, նաւու եւ ծառի նման։ Եղիր արեւի նման, որուն միջոցաւ խաւարը կը փարատի։ Եղիր լոյսի նման, որի միջոցաւ ճամբան ցոյց կը տրուի։ Եղիր ազատարար նաւի նման, որուն միջոցաւ կեանքեր կը փրկուին։ Եղիր մեծատերեւ ծառի նման, որուն ներքեւ մարդիկ հանգիստ կը գտնեն։